Si resek Popo lagi kambuh parah hari ini. Dari tadi kerjanya joget-joget mulu. Ada musik atau enggak, badannya tetap goyang tanpa henti. Eko ikut ngebeat, kaki geser-geser kayak lagi latihan dance profesional. Kadang berhenti sebentar sambil pasang muka polos, seolah nggak ngapa-ngapain. Beberapa detik kemudian lanjut lagi lebih heboh. Belum cukup sampai di situ, Popo juga sempat main seluncuran sendiri, naik turun dengan penuh semangat seakan rumah ini panggung konser pribadinya. Pokoknya hari ini Popo full mood hiburan, bikin yang lihat ketawa, geleng-geleng kepala, dan heran, ini kucing atau entertainer serba bisa.